to prang si nili jeten phangcho YouTube acha tai long pen ani wang ta birtan angkar ju la pen angki enun vera tum ana pan tame nili ninga klong pen ale tuma phan ka chi song akardom tangli tuma phan nang chipilo kardom lesi pini puthot nili labang so video kenang sot ka salam nang kok alam the la hello ili tum ladak 109 hawar ke hat bang alam pen ke harwa khat pulo lesi tum ladak hawar ke hat LEC candidate aputha kalam lesi ke dam tangani bangke friendly pen tame sarkari ke APHLC pen labangso hawar ke haralong bangke non MLA election abangke alang lihin pen cepati dun po pusi nili YouTube chatai long pen pipon delo sila bangso putha ako puthot nili ke pakeng thuji la pen ke paklar dak ya phansi niladak hawar ke hat LEC ke do an akarbi la pen arat tuma phan tame puthot nila bangso video pen pachini tholo labangso video nalitum un an ke share tha lasi ke dam tangani nili puthot la nili YouTube chatai la pen Facebook long to ke pipon do je India Alliance pen kalinon kalangnon de sarkari bangke APHLC pen thurput pola ke friendly pen tame thurput populo stamela bangso putha ako ilitum kachadon de bangke lake thedung lo la sopolo la senon la bangso ka chingwai kadu ka viara tum tame la bangso friendly pen bangke thurnang ni lo pusi chiparai pontang lo haladak amri LEC along la pen dipu la pen da buka jana sonda taxi ladak hawar ka has dame India Islands pen si lake tiket longa bangling tat thurpo lake Congress jong si high command pen jong si alang tuma phan tiket pi pulong te ilitum ladak hawar ka hat atum ana bangke ilitum APHLC la pen Congress bangke isivet pen si kam klem rapo la pen isivet pen si vuta jokpon po la pen labang so India Islands pen tiket ke longa bangaling a phan si ilitum vote pinang ko la so pose ko ni labang so chatai long pen puthot ke dam tang a video putha alam bang ke dang letum hala bangke ilitum hala so a video teng pe da bangke non ilitum hawar ka hatami ilitum ke claim pon pelo friendly pen ajara bangke claim pon pelo pusi ni labang so chatai long pen ko puthot labang so 109 hawar ke hat LEC long bangke ke dorat atum ana phani lila bangso chata long pan puthot klar dak pen ko ke pachini pon thu ke lalo lake komara bangsi high command matela bangso India Alliance pen tiket ke longa bang pro phan bangke ilitum isive si claim pon rapet po la se friendly pen ke thur thelo ke se ma se tiket ke long ma lake claim pon vet po pusi lake klar dak pen chi parai pan lo la pen central committee pen tame ako ilitum sarja ka thar lo tame pachini thu dak lo la se hala ke dam tangarni nilikipia a video labangso a video ateng bangke pinladak hawar ke hat LEC long bangke mithang friendly pen ke sarki tame thur thelo ni tum dak dwar bagri pen tame pu harwa khat nanga parlopon APS din ana bangke nili tum hin ban tame India Islands pen ticket ke long banglinga phansi Congress tame ba APHLC long tame nili tum isiver si claim rapet po lake chethak athaya velo pusi nile bangso satai long pen pachini thulong ase ke dam tang hala labang so video nili ki pitang lake je friendly pen tame thurplut po sarkari la APHLC pen ke friendly pen thurplut po polam bangke hala bang so video pen account bangke non ke claim pon pelo lake non bangke India Islands pen ticket long bangaling Congress tame APHLC tame la BJP aphan ke parem je aphan ke long bangaling Congress tame APHLC tame lake isivet pensi Alliance pensi claim pon po pusi ni labang so chatai pen ako puthot nilihin pen kaning jia posi ako puthot kladak ke pachini pon thujia phansi nili labang so video selamsi nang tum rara chatai long ban lo je dak hawar ke hat LEC ke do an atuma bangke akarbi tum bangke ilitum no labang so India Alliance pen ticket ke long bangaling a phansi cherap chitu du nang po nalorsi manghuri non kado kavila dak hawar ke hat LEC long kedo Congress lapen kedo anatum tame pini jongsi APHLC tum jongsi India Alliance pen sarkari rong phajong si ticket long lok polong te nangli tum se tame ning cherot kut pen lapen isi ning thur et pen APHLC sarkari phale vote penot lapen ako nangli tum Congress pen jongsi India Alliance High Command pen jongsi ticket long lok polong te ladak hawar ke hat ke do
EPHLC atum lapen dak do warbaguri pen tame ha hawar kha long tamni tumta do nili PS pen amatalo nili tum stame EPHLC atum jong si ticket long la det congress um ticket high command pen long rom polong te nali tum long tamni tumta ahok pet ning klar et pen itum claim ra labangso ilitum BJP aphan ke parem ja phan le kam claim no nang pusu nili him pen tanang si chakan do la sikadu ka ve tum phan tame manghuri non lapen lam chepathu ta thai ta velo lapen ilitum charju ta thai velo klarda kalam nang than lo je India Alliance pen ticket ke long bang aling apana bang ke ilitum majok no APHLC non congress aphan non ilitum ke labangso vote pira ilitum labangso BJP aphan ilitum parem vek nang to la si ilitum aphan labangso aga jeleng along akaprek alam nang pradon sa tami ilitum arjuje pinpen ilitum angsong high command arurat high command pen alamat teng pen la pen center alamat teng pen ilitum labangso hawar ka halong tami itum claim rapet dam rapet nang po lahalon nilihin pen pachini bangke la si nilitum dak hawar ke hatlong ke do kadu kabe tuma phanta nili chuning rit holo India Alliance pen ticket ke longa bangalinga phale vote pinot ako high vegji ilitum jong si congress la pen APHLC ilitum jong si labangso India Alliance pen ticket ke longa bangalinga phan jong si vote pi polong te ilitum labangso BJP aphan ke paklo long bo la sidak hawar ka tamil ilitum ta chepang tang kring pet ning isipet pen labangso India pen Alliance pen ticket ke longa bangalinga phan le ilitum vote pilo nang la pen pe hailo nang kelong bangalinga phan APHLC pono congress pono itum thang matha thepin pele itum ke vote pira India Alliance pen BJP aphan parem na lasi puthot nilila bangso video clardak pen nga pilo je friendly pen ke thur thelo je India Alliance pen si hawar ke hatame ilitum non MLA election na bangke BJP phan ke parem jia phan ke Alliance atiket pen si ilitum BJP aphan parem nang po itum Alliance pen si ilitum labangso ticket pen si ilitum hawar ke hatame chepahay nang po lalo kardong